Hello friends, ok, teisa haino hai lamsogo norokno tini video kwtal. Norok nai tongo Kokborok Medical Solution YouTube channel. Hwnkhe tini ni ani topic of discussion wngkha, norok bai ang tini discuss khainai je kunu borok romdi, bini sugar gwnang, diabetes gwnang, othoba pressure gwnang. Hwnkhe bini tamo risk tong? Je kunu borokni jodi sugar bai pressure tongwi tongo hwnkha hwnkhe onek kolok somoi romwi jodi sugar bo uncontrol, pressure bo uncontrol hwnkha hwnkhe amtwi hai ruk gwnang borok rokni kidney damage, chronic kidney disease, CKD wngnani risk belai kheno kwbang wngwi thango normal borokni sai. So je kunu borok keboni jodi sugar tongo hwnkha hwnkhe, sugar jodi uncontrol hwnkha hwnkhe bini kidney damage wngwi mano, othoba tei masa borok keboni jodi pressure kwbang hwnkha hwnkhe, pressure uncontrol hwnkha hwnkhe bini bo kidney damage wngwi mano. Hwnkhe tabuk kok wngkha je kunu borok sugar gwnang, pressure gwnang, othoba kunu borokni kwnwi rukno tongo, romdi sugar bo tongo, pressure bo tongo, hwnkhe bini kidney damage da wngkha wngya chwng bahai khe sai mannai hwnkha hwnkhe belai kheno important point. Je kunu borokni jodi sugar pressure tongo ba kwnwi tongo hwnkha hwnkhe onek kolok somoi romwi romdi 5 bosor, 10 bosor wngwi tongkha hwnkha hwnkhe bini kidney damage wngnani risk belai kheno kwbang. Hwnkhe obono swkang the kheno romna bagwi tamo khlai man hwnkha hwnkhe kaisa important test khlai mano, abo wngkha urine ACR, bini full form wngkha albumin to creatinine ratio. Aro tamo khlaijak o test o hwnkha hwnkhe chini jekunu somoio sugar othoba pressure ni bagwi jodi chini kidney damage wngo hwnkha hwnkhe chini swtwi twi kaisa protein ongkharo. Amo wngkha albumin. Hwnkhe o je albumin jodi tabuk normal ni se bisi matra o ongkharkha hwnkha hwnkhe chwng aphuru hwnkhe dakti no saimanwi thango kidney damage wngnani swkang no idea khlai mano je bini kidney damage wngwi tongkha hwnwi. So belai kheno important test puila phano norokno ang sai rwkha je urine ACR test, bini full form wngkha urine albumin to creatinine ratio, mane abo chini swtwi o chini albumin bwswk ongkhar ongkharya abono naio. Hwnkhe tabuk normally kunu borokni swtwi ongkharmani abo 30 milligram jora twi ongkharwi mano. So kebni jodi urine albumin o je jodi naikha hwnkhe abo jodi 30 milligram ni kom hwnkha hwnkhe ba up to 30 milligram hwnkha hwnkhe chwng bono normal hwnwi sai mano je bini kidney damage wngya kho hwnwi. Tabuk jodi kebni o je urine albumin, o je protein ongkharmani swtwi twi kidney hamya wngmani bisingtwi, abo jodi tabuk mane 30 theke 300 milligram jora sogwi kha hwnkha hwnkhe aphuru hwnkhe chwng bono hwnnai microalbuminuria. Microalbuminuria mane bini kidney aste aste damage wngkha hwnwi sai mankha. Hwnkhe chwng o test khlaimani tamo chini importance ba significance. Amo wngkha basically nini kidney mane hamya wngna swkangno bono chwng rommani se detect khlaimani. So that tamo khlaiman jodi ekbar kidney hamya wngwi thangkha hwnkha hwnkhe tai bono hamrwnani possible ya. So chwng kidney hamya patient no try khaio jate bini je o creatinine tongmani swtwini ba kidney ni abo aswk bangriya khlaina bagwi. So nwng jodi early detection khlaikha hwnkhe swkang thekeno damage wngnani swkang thekeno jodi saimankha hwnkha hwnkhe je nini kidney hamya wngmani bisingtwi swtwi o albumin leak wngwi tongkha hwnkhe nwng teibo sabdan khe tongmankha, teibo precautions nana nangnai nini, teibo strictly nini sugar no control ma khlainai, diet control ma khlainai, salt restriction ma khlainai, pressure control ma khlainai. So amtwrwngno khainani bagwino jate kidney ni damage wngnani swkang, late wngnani swkang, swkang saimana bagwino urine albumin ACR, urine ACR je test, albumin creatinine ratio amo test khaijakna nango. So belai kheno important point, je kunu borok jodi sugar bai pressure tongwi tongo hwnkha hwnkhe norok bo saimana muchungo je norokni kidney tabuk bahai samung khlai tong, kaham de hamya, hwnkhe norok obviously at least bosor waisa norok urine ACR test khlaina nango, urine albumin to creatinine ratio. Belai kheno important point, o test khlaimani significance tamo, abono khlaikha hwnkha hwnkhe norok saimannai je norokni kidney tabuk bwtwi condition tong kwrwi. So belai kheno important, so ang norokno suggest khlainai from ani KMS clinic hoite, je kunu borok jodi sugar tongo, pressure tongo, othoba sugar bai pressure kwnwi tongo hwnkha hwnkhe norok leya karwi daktino urine ACR test khlaijak di, and then norokni kidney ni je status amoni somondo kaisa idea nahadi, because ekbar kidney damage wngwi thangkha hwnkhe belai kheno complication, kidney damage patient rokno manage khainani belai kheno tough, challenging, borokno ses porjonto dialysis khlaina nango. Dialysis khlaina nangkha hwnkhe teibo abo mane tamo sanai headache, teibo kosto, saptao dui tin bar dialysis khlaijaknani. Omoni bagwino kebni jodi sugar pressure tongwi tongo hwnkha hwnkhe swkang thekeno urine ACR test khlaimani bisingtwi jodi kidney defect wngwi tongkha saimankha hwnkha hwnkhe, aphano bo jodi preventive measures nakha hwnkha hwnkhe bini kidney teibo further damage wngya wngnai, bo kaham khe control khlai mannai bini kidney damage no swkang thekno sai mannai. Hwnkhe tini bagwi amswkno norok video no share khlai rwdi. Jekunu borokni sugar tongo, pressure tongo, tabuk jora bo urine ACR khlaijakya kho hwnkha hwnkhe norok daktino urine ACR test khlaijagwi naidi. Belai kheno important point, norokni kidney no check up khlai naidi, because chini kidney damage wngmani important cause wngkha sugar, omo uncontrolled sugar for long term, 5-6 bosor, 10 bosor romwi, and uncontrolled pressure. So keboni jodi pressure tongo, sugar tongo hwnkha hwnkhe norok le kari daktino urine ACR test khlaijakdi. Hwnkhe tini bagwi amswk nam de heno important helpful video. Nijini own language Kokborok bai naina bagwi le kari subscribe khlai rwdi Kokborok Medical Solution YouTube channel no. Hambai and khulumkha.